Trí, dó, haon, náid, díobh seo bríon a rís. An thuras seo bain muid ag bdeanú Edward Said, agus an leabhar scríomh sé obair dhéanach an ealaíontóra. Agus an léirmheas is scríomh Colm Tóibín an leabhar sin agus é bainteach go háirithe leis an ealaíontóir Francis Bacon. Má chonig tú pictúrí Francis Bacon riamh dahan tú a stíl, da nófá a stíl a tart. Tá cáil a pictúrí de fápaí mar hampla, pictúrí grán úfásacha, a scantróch an féchadóir. Chibé, scríomh an sitige is dóch híl mé gom theoricóide ír cholínachas. In a leabhar an stíl déanach an late style a scríomh Edward Said agus a fáil siú go luat rééis bháis. Bheadh Edward Said an luisne sin tá timpeall obair na ealaíontóirí i mblianta deireanacha a síolta. Bhí fríonn sé an go n-éiríonn duine níos críanna le haois, agus an bhfuil cáilíochtaí sainiúla céad fachta agus déanamh a aon ealaíontóirí margheall is i dtréimh sé deireanach a síolta. Meáin sé an smaoine go bhfuil aibíocht speisialta, spirid nua winteris agus sábhríochta ag obair dhéanach. Agus é seo curtha i dtéarmaí airú gné míriúilteach airú míriúilteach den réalachas cuitin ó cóchaitin. Cuitin. Ach ceistíonn sé freisin an nóisian, an smaoinemh, an tuairim sin go bhfuil léhéad an agus sábhríocht déanach. Cad margheall moille ealaíonta ní mar a cócheoil agus fúscailt, ach mar dígantocht, deacrocht, trasnú neamhréitithe. Cé nach féidir nach dáirgíonn ís agus drochláinte an tábhríocht aibíochta sin in éachar. Sé sin saolíonn muid sábhríocht aibíochta in obair an ealaíontóra, ach níl an tábhríocht sin le haimsiú ach tríne seachas tríd an obair
aliant é féin. Mar sé tá sé gargóint énaí é féin, Tá sé árasnú féin, mar bhaineann an leabhar seo le sainiúlacht obair dhéanach an aliantóra. Cir a tharlaíonn mana bhuiile léhéideán agus sainiúlacht mar sin. Well sin é chéist agus sin an méid tá mé géirí a rá faoi seo go fóil ach bhain muid ag chaintearís ar a bhád agus idir an dálín guím láma a rih go léir agus go gúdaí díos sib go léir.